ukuba ubuyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Ndithabatha ithuba ke bazalwane ndibulise kumntu wonke osibukeleyo namhlanje, ndibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisibukele kuzo, kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa abangacawiyo. Sinethemba lokuba izawuba kunye nathi ke side siyofika ekugqibeleni. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, ndimnalomkhosi. Masibulise koomama, ootata, oobhuti, nakoosisi, nakoontanga, ndinake konke umntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lombukelo wethu uKristu. Igama lam ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke kufikelele ala xesha lethu lokugoduka. Enkosi bawo, masikhawuleze ke bazalwane sivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu osezulwini, yize wenkosi yethu enguYesu Kristu, ekutshoneni kwelanga Thixo wethu onamandla, kwesinye isiqendu sale cawa yethu yabantu abangacawiyo, sizithoba phambi kobuso bakho Thixo wethu onamandla. Sizithoba sinombulelo ukuba kude kwalapha wena uzenguThixo kuthi. Sima phambi kobuso bakho Thixo wethu sizazi into yokuba ngenxa yokwenza kwethu ebudeni beveki nasebudeni bobomi bethu Thixo wethu onamandla, asifanelekanga into yokuba singama phambi kwakho, ngoba ubungcwele akumelanga buma kwakunye nobuthathaka. Ungcwele wena Thixo, thina sibuthathaka. Loo nto ibangela Thixo wethu oyingcwele sizibone sigaxeleke esonweni ngenxa yokwenza kwethu. Amathuba amaninzi sisazi Thixo wethu into yokuba sizifake entweni, kodwa ngamanye amathuba Thixo ngenxa yobuthathaka benyama Thixo wethu, ezinye sizibona sesiphakathi kuzo izinto Thixo wethu engcwele. Loo nto ke Thixo sizibona sinjalo Thixo wethu engcwele, kodwa sikhasela ngakuwe Thixo wethu, ngoba sibuqonda ubungcwele bakho Thixo wethu into yokuba akumelanga sibungcolise ngobuthina Thixo wethu namandla. Kodwa ke Thixo ekwazini kwethu nasekukhuleni kwethu, asiyazi eyona ndawo esinokubalekela kuyo Thixo wethu engcwele xa singabalekeli kuwe Thixo wethu onamandla. Ngeba Thixo ke sithi sibalekela kuwe, kodwa Thixo amendu Thixo wethu ngenxa yokubethwa lihlabathi Thixo wethu oyingcwele awekho Thixo wethu namandla, ngenxa yobunzima Thixo wethu bomthwalo nobude bendlela Thixo wethu engcwele, amendo okubaleka Thixo wethu amanethezeka Thixo wethu engcwele. Ngoko ke sithi sibalekela kuwe sinjalo, sizibone sirhuqeka okanye sikhasela ngakuwe, kuba sisazi Thixo wethu nguwe kuphela onako sinceda Thixo wethu onamandla. Silala Thixo wethu abanye bethu Thixo wethu kungalaleki Thixo wethu onamandla, benayo iminqweno yokulala ngoba umzimba udiniwe ukuzama Thixo wethu imini yonke okanye iveki yonke Thixo wethu, kodwa athi umuntu akuhlala phantsi kungabonakali into esandleni Thixo wethu namandla. Ngoko ke Thixo sisondela kuwe Thixo wethu, sisondeza nabantu esihamba nabo Thixo wethu ekunjalo kubo Thixo wethu namandla, ngoba Thixo ekuseni Thixo wethu
wena usinika ithemba lokuba sisiqalo esitsha Thixo wethu onamandla, kodwa lakutshona ilanga Thixo wethu ingangathi sisacula iculo layizolo Thixo wethu onamandla. Sawuba kanti Thixo wethu sizenza abantu abangaboniyo Thixo wethu xa singathi sithi xa sibheka Thixo wethu sithi thina kwiindawo esikuzo silandwa Thixo wethu okanye singqongwe yindlala Thixo wethu onamandla, singqongwe yintswelangqesho Thixo wethu oyingcwele. Asingqongwanga Thixo kukulahleka kwemfundo Thixo wethu onamandla, asingqongwanga Thixo kukubaleka isikolo Thixo wethu oyingcwele, kodwa Thixo wethu asekuzanyiwe kanjalo Thixo wethu onamandla into yokuba kuyiwe kweso sikolo Thixo wethu, kodwa kwakufikelela ixesha lokuphuma Thixo wethu ingangathi Thixo wethu bekungcono ngaphakathi Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo wethu onamandla kunzima Thixo wethu ukuthi uphume ekhaya uthi uphuma unephepha Thixo wethu elinokuthethelela Thixo wethu xa umane unqonqoza, kodwa Thixo wethu ingangathi ngekungcono Thixo wethu onamandla ukuba ibingekho elo phepha Thixo wethu, uzazi into yokuba awukhwalifayi kwizinto ezininzi Thixo wethu oyingcwele. Akunzimanga Thixo wethu kumntu onalo elo phepha kuphela Thixo wethu, kodwa ubuhlungu bentliziyo Thixo wethu buqala kuye buyokuchaphazela abantakwabo Thixo wethu oyingcwele, kuyokutsho ebazalini Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo wethu sikhule ngexesha elithi imfundo Thixo wethu sisitshixo sempumelelo Thixo wethu onamandla, kodwa Thixo wethu siyazibukela iintanga zethu Thixo wethu sihlala nazo Thixo wethu oyingcwele. Ngamanye amathuba Thixo wethu onamandla sixoxe Thixo wethu ngezinto esasizenza esikolweni Thixo wethu, ngamanye amathuba Thixo sixoxe nangezinto ebesizifundiswa esikolweni Thixo wethu onamandla. Thixo wethu kuhleli phandle Thixo wethu inkcubabuchopho Thixo wethu onamandla, kuhlelanga amavila Thixo wethu phandle apha Thixo wethu onamandla, kodwa Thixo engavileni kwabo Thixo wethu, okanye Thixo wethu engavilaphini kwabo Thixo wethu onamandla, kumane kubonakala ukuphela kwethemba Thixo wethu oyingcwele, ngoba ibiyintoni le nto yokuba ndivuke ekuseni iminyaka emingaka ndimane ndibethwa nasesikolweni Thixo wethu ndicinga into yokuba ndiza kuphakamisa ikhaya lasekhaya Thixo wethu oyingcwele, kodwa ndim ngoku ohlala phandle ekhaya Thixo wethu ndimane ndijonga ilanga Thixo wethu into yokuba liqala kweliphi icala liphele kweliphi icala Thixo wethu onamandla. Isingomnqweno wethu Thixo wethu into yokuba iindaba zelali sizazi sonke Thixo wethu, okanye sizazi zonke Thixo wethu, kodwa ukuhlala ungenzi into Thixo wethu usibangela sizibone sithe gabhu Thixo wethu kwizinto ezingenamsebenzi zokuhlala Thixo wethu oyingcwele, iincuku Thixo wethu nazo zonke izinto zabantu abangavaniyo Thixo wethu, sibone into yokuba sibaliselana zona ngenxa yokuba akukho nto yokwenza Thixo wethu onamandla. Ekuhlweni nje ke Thixo sisondela kuwe Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo wethu okwethu kuzama sikuzamile Thixo wethu oyingcwele, ngoko ke Thixo ekuzameni kwethu ingangathi ibunzi lethu Thixo wethu khange silibone libila Thixo wethu oyingcwele, okanye silibonile Thixo libili ibunzi Thixo wethu, ngokeke kwabhalwa emibhalweni Thixo wethu kuba indoda iyakutya ukubila kwebunzi layo Thixo wethu oyingcwele, kodwa ukubila kwebunzi lamanye amadoda Thixo wethu uyakraka Thixo wethu, ngoko kubonakala ingangathi alutyeki Thixo wethu okokubila oko Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sisondela kuwe Thixo wethu sisithi Thixo asinamavila kangako Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo wethu abantu abaphangelayo Thixo wethu banako nokunyevulela abanye abantu abangaphangeliyo, bathi ngamavila Thixo wethu oyingcwele kuba bebabona Thixo wethu ingangathi bahleli phantsi, kodwa ukuhlala phantsi kuhamba nokudinwa Thixo wethu, ngoba kuyahlaba entliziyweni ukufumana imbalelwane ezithi nakulo umsebenzi asikuthathi Thixo wethu oyingcwele. Ngamanye amathuba umva umntu esithi sendiyekile ukuaplaya noko ndikhe ndiphumle ngokuba ibuhlungu umane sisiva ezi ndaba ingangathi
le nto yesikolo ndayiboleka okanye ndayifumana nge-backdoor, Thixo wethu engcwele. Ngoko ke Thixo sisondela kuwe ngale mini ncakasana, Thixo wethu namandla. Sisithi Thixo wethu intliziyo zethu, Thixo wethu, zisondela kuwe zizokucela, Thixo wethu. Ngeba Thixo siyafuna ukuncama, Thixo wethu, kodwa safundiswa ekhayeni lethu into yokuba masiphinde sizame okokugqibela ukuthetha nawe, Thixo wethu engcwele. Ngoko ke Thixo sizithoba phambi kobuso bakho, Thixo wethu engcwele, into yokuba ungayeki uba nguThixo kuthi, Thixo wethu namandla. Sinomnqweno, Thixo wethu, into yokuba ngomso nathi sithi uThixo undincedile, Thixo wethu namandla. Sinomnqweno Thixo into yokuba simbonile uThixo esebenza emveni kwexesha elide sikucenga, Thixo wethu namandla. Ngoko ke Thixo sikucengela, Thixo, abantakwethu abahleli ecani kwendlela, Thixo wethu, abafuna ukusonga izandla kodwa Thixo izatifiketi zabo zigcwelisa iwardrobe, Thixo wethu namandla. Ngoko ke Thixo khawufumanise Thixo isizathu sokuba umntu ayokuvuthulula izinto zakhe, Thixo wethu, aphinde afake, Thixo wethu, kwenzele Thixo wethu kulale kutyiwe ekhayeni, Thixo wethu. Ze kuthi ke Thixo xa kuhleli izwi lakho namhlanje luhlale ezintliziyweni ezivuseleleka ithemba, Thixo wethu namandla, ukuze Thixo wethu ngomso siphinde sivuthulule, Thixo wethu, siyokuzama, Thixo wethu. Sincedile into yokuba sikwazi ukuphakama, Thixo wethu namandla, kodwa Thixo sithandazela ukuphakama nangomso, Thixo wethu. Sicela amandla ke Thixo, sicela iintsikelelo zakho ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku naphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathwe kuye uyisema kuye uYesu
bawo Bawo. sibuyile ke ngoku emthandazweni. Ngoku ke ndiyacinga into yokuba bawo sifikelele kwelaa xesha lokuba sicele apha kubabukeli bale nkonzo yethu icawa yabantu abangacawiyo, sicele ke umnikelo. Bazalwane ke masiqale ngokuthi enkosi kubantu abamane benikela. Noko ke siyabona into yokuba abantu bakunye nathi mhlawumbi ama-regular ayanikela phaa ngokucofa like. Siyacela ke bazalwane kubantu abangekacofi usubscribe umnikelo wethu ukuba sicofe usubscribe. Sicela nje lo mnikelo umncinci bazalwane, ningalibali ke nokucofa like. Ze nithi ke bazalwane xa nifumene ithuba kwiindawo enihamba kuzo nenzela nkonzo yomlomo, ningalibali ukuchaza ukuthi ngentsimbi yesihlanu rhoqo ngecawa, icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba. Lowo ke inkonzo yomlomo. Icawa yabantu abangacawiyo ke izawumane ihamba nabazalwane. Ke ngoku bazalwane sizawuya emazweni, apho sawuya khona sizawuya emazweni. Bawo abantu ze basilinde phi? Bawo bawo manixolise kumakhosi, ngixolise ndityityimbisele umnwe apha endleleni bawo, ndityityimbisele umnwe. Kodwa uthini? Kuthiwa ndihle kwitim enkulu. Ndiyazama ukucacisa ukubana yitim yam nam yitim yam bazalwane, yitim yam nam isibopho ndisadandatheke nangoku ke kukudliwa kwamakhosi. Ningandibethi ndike ndadibana nobhutimangaliso utamage umqeqeshi. Uthi wena uyahleka wena. Ndibuza phi na bawo? Uthi phaa kulaa content yakho uyahleka wena. Ndithi hayi mani, Awuxolo mqeqeshi, uxolo. hayi Xolo mani, mqeqeshi. ndilungisa nam ndiyazilungisa. Ukubuza uba uyintoni, ndicinga uba uyilaa club imnyama. Ndithi soze ndibe yiyo nangomso. Hayi ke ndiyaxolisa kubantu endibakhathazeleyo, abanye bebekhala ngoomncimpa kulaa WhatsApp wam bawo. Uba beniyazi andizoyicacisa kodwa. Hayi nyamezela bawo. Abantu sicela basilinde kule ncwadi eyona nto ingazusixabanisa, ezingazudinga nokucaciswa, Ezidinga kwakucaciswa. ukucaciswa yile ncwadi yeNdumiso, isahluko sesiya sika-95, ivesi manje nathi ngeka-95 nayo, ivesi ngeka-8. Indumiso chapter 95 ivesi ngo-8. Emveni ke kwale ingoma
Masifumane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yendumiso ngesahluko sama-95. Kwivesi esiya kuyo yivesi yesi-8, sizawuqala kwivesi yesi-6. Phantsi kwesihloko esithi umbongo kuThixo, isilumkiso malunga nokungeva. Indumiso chapter 95, sizawuqala kuverse 6. Umbongo kuThixo, isilumkiso malunga nokungeva. Fundeka ke ngolu hlobo. Izani masiqubude siguqa, sithobe phambi koYehova umenzi wethu, ngokuba uThixo wethu yena, thina singabantu bokwaluswa nguye nezimvu zesandla sakhe. Namhla ukuba ninokuliva ilizwi lakhe, musane ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu njengaseMeribha, njengemini yaseMasa entlango. Oko bandilingayo oyihlo bandicikida bewubona umsebenzi wami. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku naphakade. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bawo, Bawo, siza kuwe ke ngoku bawo, siza kuwe ke ngoku. ndiyaphinda ndiyabulisa ke kuye wonke umuntu osasibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje. Ningalibali ke bazalwane ukusubscribe iseyicaweni na yabantu abangacawiyo. Kule ncwadi ke bekufundwe kuyo le ncwadi yendumiso sahluko 95 sizoma kule vesi ka-8. Musani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu. Bawo, ndinqwenela nje ukutsho ukuthi musani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu. Mhlawumbi ke sizawufane singene kulena kwezi vesi zilandelayo, kodwa mandiqale apha. uMoses ukhe wahamba nabantwana bakaIsrayeli. Ewe bawo. Uhambo olude olunengxaki zazo apha ekuhambeni kwakhe. Kodwa uThixo esimkhonzayo Nkosi yami. Thixo wayehamba noMoses, amane kuyo yonke imicelimngeni, kuzo zonke ingxaki ebehlangabezana nazo, amhlangule uThixo. Simbona ke ngoku ephelelwa ngamanzi, okanye bephelelwa ngamanzi abantwana bakaIsrayeli. Njengasiqhelo bayamkrokrela uMoses. Njengasiqhelo bafuna kuye esiqwini. Khala ke uMoses naye njengasiqhelo ekhala kuThixo. Njengesiqhelo ke noThixo amphendule umfo kaThixo. Nkosi yami. Athi kuye, thatha amadoda amakhulu uhambe nawo. Ungayilibali nala ntonga owawubethe ngayo amanzi avuleka. Wahamba ke uMoses wakwenza akuyalelwe uThixo. Nkosi yami. Ngoku sibona ke isimemelelo esimemelela abantu bakaThixo. Ewe bawo. Ukuba baze bazokunqula uThixo. Sibona isimemelelo kubantu bakaThixo baze bazokuvakalisa ukonwaba kwabo. Sidume kwiliwa losindiso lwethu. Nkosi yami. Ngoba bazibonile izinto abazenzelwe nguThixo. Ewe bawo. Ngokuba nguThixo omkhulu, nguYehova, ungukumkani omkhulu. Ngoba
bayibonile imisebenzi yabo. Nkosi yami. Kodwa nangona siyazi ukuba ungukumkani omkhulu, nangona siyazi ukuthi unguThixo woThixo, nangona siyazi ukuba ungumavula kuvaliwe, Ewe baba. nangona siyazi ukuthi izinto ezingakwaziyo ukwenzeka ziyenzeka kuye, kodwa likhona ithuba apho xa ingxaki zisixinanisele, xa izinto zingahambi ngehlobo esifuna ngalo nesithanda ngalo. Bantwana bahle bezulu, sibuyele okanye inhliziyo zethu zisuke zibe likhuni. Bantwana bahle bedinga, ngoku ke sibuyiselwa ingqondo zethu. Bantwana bahle bedinga, sibuyiselwa ukucinga kwethu, sibuyiselwa ukwenza kwethu ukuthi inhliziyo zethu zingabi likhuni. Bantwana bahle bedinga, zingafani naseMeriba. Bantwana bahle bedinga, zingafani nasenhlango yaseMasa. Bazalwane bam, ngoba umzalwane umhlambi ongenayo i-point of reference, bona bahle bedinga ongayaziyo ukuthi uThixo usuke naphi naye. Bona bahle bedinga uThixo kufika inqwaleko, uThixo kufika ubunzima. Bona bahle bedinga nokuba umhlambi okanye ukholo lwakho belingena base, okanye bahle bedinga ukulandela kwakho uThixo ubulandela umhlambi njengehlokondima labantu. Bahle bedinga kodwa kwakufika inqwaleko ebomini bakho. Bahle bedinga ubonakala usithi sa. Bahle bedinga njengamanzi aphalekileyo, ngoba awunayo i-point of reference ezokumane ikukhumbuza ukuthi uThixo uhambe nokhokho bakho. Bahle bedinga ihambo enje, uhambe nabantu bakokwenu ihambo enje. Bahle bedinga uthi xa ungayazi lento noba ubuyibambe esiqwini kwaba buhlungu kuwe. Bahle bedinga wakuva izithonga uyajika ngoba awunayo indawo obambelele kuyo. Bahle bedinga umhlambi nathi apha emakhaya sinazo iMasa esisuka kuzo, sinazo neMeriba esisuka kuzo, sinazo indawo esahlangana nazo namandla kaThixo. Bahle bedinga sithi ngonyaka othile sambona uThixo enceda ikhaya lam, ngonyaka othile ndambona uThixo enceda mna empilweni yam. Bahle bedinga ngonyaka othile ngedate ethile ndandicinga ubana andizukuphuma kule ngxaki, kodwa uThixo wasuka waveza ubukhulu bakhe. Bahle bedinga kodwa ngoku bahle bedinga umhlambi kule nhlangu kuyo. Bahle bedinga sizowuthi ungayenzi likhuni inhliziyo yakho, inge loo nto ikubangela ukuthi nangoku sowubizelwa kuyo esithi izani sibonisane nokuba zingqombela zinjani zakuzihlamba zibe mhlophe njengekhephu. Nangoku sesithi nonke nisindwayo imithwalo izani kum, mna zakuninika ukuphumla. Isuke inhliziyo yakho uyenze likhulu, ngoba awunayo indawo yokuthi ujonge emva ubone ukuthi uThixo thini undithathe kule ndawo wandibeka kule ndawo. Bahle bedinga bathi abantu bethetha ukuthi uThixo wabo ubathathe ezindaweni ezithile, wena unayo indawo ukuthi mawubalise ngayo. Ewe bawo. Nkosi yami. Ningazenzi okanye musani ukuzenza lukhuni inhliziyo zenu, musani ukuzenza lukhuni inhliziyo zenu, ngoba nimbonile uThixo esebenza ebomini benu. Ninazi izinto eziphathekayo enizibonayo ukuthi thina uThixo uyakwazi ukuthi amncede umuntu. Bahle bedinga nawe umhlambi ubulele ekhukhwini lokufa izolo. Bahle bedinga nawe umhlambi ubucinga bana awuzukwazi ukufa
ukufumana umsebenzi, kodwa nje bahle bedinga ngokuphanyaza kweliso ufuna ukwenza lukhulu inhliziyo yakho, kodwa ngoku sizowuthi musa ukuyenza lukhuni inhliziyo yakho. Bahle bedinga sizokenga ngoku, bahle bedinga ewe siyavuma ukuthi bahle bedinga uthe qala unyaka waqala kabuhlungu kuwe, bahle bedinga uthe weqala unyaka walahlekelwa zizinto, bahle bedinga wazikhupha izinto ezinexabiso kuwe, bahle bedinga ngamanye amathuba ude ufune nokumqalekisa uThixo ngoba ukuvisa kabuhlungu uThixo. Ewe siyavuma uyakuqudisela uThixo ngoku, siyavuma ukuthi ukuthathile uThixo wakuphosa enhlango, bahle bedinga siyavuma ukuthi amanzi le ndawo usela kuyo akraka. Ewe siyavuma asiyiphikisi lonto, kodwa sokuyenza buhlungu okanye sokuyenza lukhuni inhliziyo yakho, bahle bedinga ngoba awuzumbona uThixo ekunceda ngoba inhliziyo yakho uyenze lukhuni. Kodwa sizokukhumbuza ngezinto ozaziyo uThixo akwenzele zona. Ubucinga bawuzutya izolo wakunika ukutya uThixo, ubucinga bana ihlangu abantwana abazuba nazo, kodwa uThixo waveza icebo. Bahle bedinga ngoba nguThixo lona wamacebo, nguThixo lona bahle bedinga othi xa sixakekile apha entlango amane esiprovide uThixo. uThixo othi bona xa kuxakeka thina apha entlango amane esambesa uThixo. Bahle bedinga kodwa sizowuthi ngexesha likaxakeka kwakho, sizowuthi ngexesha lokuva kabuhlungu kuwe sokuyenza bukhuni inhliziyo yakho. Bahle bedinga kakade mosi, bahle bedinga likhona ixesha ukubana inhliziyo ifuna ukuhamba apho ihamba khona. Bekutheni Thixo ukuze ungasimameli ngokuya besibhala ileta sisithi umntakwethu uyagula? Bahle bedinga bekutheni ukuthi ungasivi? Awukhathali mfundisi, sichabalala nje. Bahle bedinga kodwa iphinde ibuyise inhliziyo ngoba akufunekanga inhliziyo ekholwa ibe lukhuni. Ngamanye amathuba Nkosi yami Thixo uyasinika isolution kwizinto esixakeke nazo. Cha inhliziyo zethu sizenze lukhuni. Bahle bedinga noba inhliziyo yakho uyenze lukhuni ngokujonga into kamakhelwane. Bahle bedinga ngoba mhlawumbi ngamanye amathuba ubona umakhelwane emane engenisa iplastiki ezingamagama phambi endlini yakhe, wena ungenisa no name. Amane uThixo ekunika iprovision yakhe, kodwa wena ungayibona ukuthi uThixo lona uyandinceda. Bahle bedinga ujonge next ukuthi kwenzeka ntoni na. Bahle bedinga amane uThixo ekuncede ebantwaneni bakho. Bahle bedinga umane ujonge ukuthi thini umntana kamakhelwane ingangathi utshintsha imoto ngoku abe uThixo enika umntana wakho umsebenzi. Bahle bedinga ubona ukuthi hayi man bekufana ukuthi umntana musendaweni ethile ngoku. Bahle bedinga kodwa sizowuthi sokuyenza lukhuni inhliziyo yakho. Bahle bedinga sinika ithuba lokuthi masincokole noThixo ngoku, singayenzi lukhuni inhliziyo yethu. Ngamanye amathuba siyenza lukhuni inhliziyo zethu ngokuhleba. Bahle bedinga siyenza lukhuni inhliziyo zethu ngomona. Bahle bedinga sithi bana xa kufuneka sithandazile sibe sibhizi sihleba abanye abantu bakaThixo, sibe sihlekisa ngengxaki zabanye abantu, kanti siyenza lukhuni sizonqandwa ke nguThixo. Sibhaqiwe nguThixo ukuthi asizikhathazi ngezethu ingxaki, sizikhathaza ngengxaki zabanye abantu, sisuke senze lukhuni inhliziyo zethu. Bahle bedinga singaboni nentsikelelo ezi uThixo azibeka phambi kwethu. Bahle bedinga kanti thina sizikhathaza ngeplate zabanye abantu. Musani bazalwane, Musani musani bazalwane, Musani ukwenza
kuyenza lukhuni inhliziyo yenu bazalwane. Musani ukuyenza lukhuni. Zincinci ke izinto eziyenza lukhuni inhliziyo yomuntu. Bahibedinga unga-appreciate lezi zinto uThixo akunika zona. Bahibedinga uThixo ekunika isonka. Bahibedinga akunika uThixo isonka. Uma usithi uma ndibulela nesisonka noThixo andinike sona. Bahibedinga umane uthi bahibedinga xa uthetha ubulela kuThixo ndibulela nalamadlavana andinike wona. Kanti ubungenalo nedlavu bahibedinga uThixo akunike yona. Kubana kunike ilungelo lokuthi unciphise intsikelelo kaThixo. Bahibedinga umane uthi ingekho letyotyombe. Umane usithi bahibedinga izinto zakho bahibedinga ozinikwe nguThixo umane uzinciphisa. Kanti wenza lukhuni inhliziyo yakho ngoba uzawubona bahibedinga uzawubona izinto zakho zingamabunga. Bahibedinga ubone zabanye iziluxury. Bahibedinga ngoba wena uyenza lukhuni inhliziyo yakho. Athi uThixo ekunika lena umuntu usithi emani ubonani unaba umnike inkukhu amnika uThixo inkukhu. Uthi bana inobani na nizithe gusha okanye nizithe qala legusha. Uthi wawunikwa iqala legusha. Bahibedinga uthi bana inobani na nizithe gusha. Bahibedinga uthi wawunikwa igusha. Bahibedinga inobani na nizithe nkomo. Bazalwane uqakwe nakutya legusha uyinikwe nguye. Enjoy izinto ozinikwe nguThixo ngoba inhliziyo yakho soloko ilikhuni kurhoxa. Bahibedinga bekufana ukuthi uThixo uninike lena. Kutheni uThixo enika abanye izinto ezinkulu. Bahibedinga kanti wena awunayo i-point of reference yokumane uthi uThixo undithathe kule ndawo wandibeka kule ndawo ngoba unebubele ngami uThixo. Asisikelele ke uThixo. Asigcine uThixo inhliziyo zethu zingabi lukhuni ngoKristu Nkosi yethu. Amen.
namhla ukuba inokuliva ilizwi lakhe, muzani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu. Bazalwane, sikwincwadi yeNdumiso chapter 95 ngevesi yesi-8. Ebese shumayela ke lo mzalwane okwami ukuthi namazwi ayinyaniso. Umbongo kuThixo lo bawo ngifuna simane siqaphela lonto into yokuba lo ngumbongo lo kuThixo, kodwa kwalapha phakathi kulo mbongo kukho isilumkiso malunga nokungeva. Abantu ke abakwaziyo ukucalula imibongo okanye into esasikhe sayiva mna nawe ke ngokuza sicalulelwa umbongo umemgantsho okanye ngumemguma. Kwakuthiwa iba khona nalaa nto kuthiwa umoya wembongi. Moya wembongi. Xa ndimamele ke apha bawo ingangathi wehlulwa kabini lo moya wembongi. Phaa ekuqaleni kuthethwa ngokudunyiswa kukaThixo okanye kubabazwa ubukhulu bukaThixo. Ingangathi ke apho ngenxa yokuba uthetha kamnandi okanye uveza ubukhulu bukaThixo, umoya kumele ube phezulu. Kodwa ke sele kunjalo kumele wehle kancikane ukwenzela uzowuthetha nabantu aba balo Thixo omkhulu kakhulu. Thina ingangathi sixoxa kulo thoni esezantsi, le yokuba abantu mabayiqonde le nto le mbongi ezama ukuthetha ngayo. Makabalumkise okanye makabacacisele into yokuba nani bazalwane ningamlibali uThixo. Inhliziyo yenu ingabi likhuni nide nilibale okanye imisebenzi kaThixo niyiphike. Ziba liqela ke bawungoni izinto eziye zibangele inhliziyo yabantu okanye izinto ezibangela abantu bathi sisizathu sam esi sokuba ndithi andiyi okanye andingenanga le nto yenu. Ngoba ubomi obu bude, kunjalo nje ubomi obu abantu abakwazi ukuthetha bathi bungamahlandenyuka. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba namhlanje uyakwazi ukuba phezulu ngomso ube kweyona ndawo isezantsi. Kodwa xa ndimmamele okanye xa ndizicingela mna ndizimamele, ingangathi uthi lo mfo naxa usezantsi uze ungalibali ubukhulu bukaThixo, uze ungalibali izinto ebekhe wakwenzela zona uThixo. Ngoba ubungozi kusekubalekeni uThixo wakubona into yokuba ingangathi izinto azikuhambeli kakuhle, okanye ubungozi kukumka emehlweni kaThixo wakubona izinto ziyakulungela, ucinga into yokuba ngamandla akho lawo.
bantwana bahle bakaThixo. Yilonto lo mzalwane esithi musani ukuyenza lukhuni inhliziyo zenu, nokuba isizathu sithini esinokubangela ube kude noThixo, kodwa namhlanje musani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu. Ke bawumnguni ndingomnye wabantu abanokuthi ndikhe ndawabona amandla kaThixo kule minyaka isandokudlula, ngoba izinto ezibangela inhliziyo ibe lukhuni bendikhe ndadibana nazo ngenxa yokuba sihambile apha endleleni kwangangathi izinto ziyavaleka, kwangangathi ebudeni bendlela umntu angancama nokuncama, kodwa uThixo ude wabonakala, okanye imisebenzi kaThixo ikhe yabonakala kwezi ntsuku okanye kule minyaka imbadlwana igqithileyo, ngoba imithandazo mhlawumbi emide uThixo uyiphendula ngelakhe ixesha. Ngoko ke kuba kubi bawumnguni uthi wakwenzelwa into nguThixo, uthi xa ujonga ngoku ubone into yokuba ingangathi ngoku izinto azihambi ngendlela efunwa nguwe, ulibale into yokuba uThixo wayekhe wakwenzela kakuhle ngaphambili. Ngoba umsebenzi kamtyholi bawumnguni kokuba amane ekusithelisa kancinane okanye kancikane phambi kobuso bukaThixo, amane kubonisa into yokuba wena awufanelanga into yokuba umele uThixo uyambulela okanye igama likaThixo umela ulukhwazela phezulu, ngoba jonga le ndawo kuyo. Wena awukwazi ukuthi uThixo umkhulu, ngoba xa ujonga next door soze uyibone le meko okuyo ngeli xesha, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa lo mzalwane uzama ukusondeza abazalwane into yokuba sele kunjalo wakhe umtyholi wayocela ngenxa yokuba bakhe baxoxe ngenye imini into yokuba wena usuka phi, bantwana bahle bakaThixo. Yema laa ndoda yathi ndisuke kuhambahambeni ekulutyhubutyhitatyutyeni ihlabathi. Wema uThixo wathi umgqalile na umkhonzi wam uYobhi. Yema laa nto ngokuzithemba yathi wena ucinga fana into yokuba uYobhi lo ngumntu wakho, kodwa nguwe omrhanqe ngomlilo. Bantwana bahle bakaThixo wathi ukuba unosusa laa mlilo ndingakubonisa. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba bawumnguni kwakho incoko enjalo kobekelaphi kuthi? Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ikhona into enjalo amane sithi umtyholi into yokuba nomnguni lowa ukuba unombetha into yokuba umkhuphe ngapha komsebenzi emveni kokuba umnike sonke isikolo, ndingakubonisa into yokuba ndingamthatha ndimzise kwicala lam. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nathi bazalwane asazi ngokuba incoko engapha kwamandla ethu asiyazi into yokuba incoko lithini. Ngamanye amathuba bawumnguni kukhona abantu abathetha ngobumnyama, bathethe ngamagama batya abantu ukuba mabangayi phambili. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto yenzelwa into yokuba usuke ecaleni koThixo okanye usuke endleleni kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje lo mzalwane uthi ukuba ninoliva ilizwi lakhe musani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu. Namhlanje siziselo lizwi bantwana bahle bakaThixo, nokuba usenzonzobileni ebuhlungu kangakanani, nokuba ubumnyama bukugubungele kangakanani, kodwa ukuba ninoliva ilizwi lakhe namhlanje musukuyenza lukhuni inhliziyo yakho. Bazalwane, asizazi izinto ezithethwayo ngamagama enu, asazi izinto ezinibangela nizive ingangathi niminxeka isifuba. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sithi ukuba ninoliva ilizwi lakhe musani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu.
bazalwane namhlanje asizanga zokuthi uThixo uzokunikhupha kodwa sithi kule ndawo kuyo ukuba unoliva ilizwi lakhe. Ngoba bazalwane ebumnyameni bomnguni umamele nje into yokuba ingaba yintoni lento uThixo afuna ukunixelela yona. Athethe uThixo athethe nomtyholi kwelicala into yokuba wena usebumnyameni vala ezo ndlebe. Kodwa bazalwane namhlanje sithi kweso sithoko sobumnyama ozibona ukuso ukuba unoliva ilizwi lakhe inhliziyo yakho ungayenzi lukhuni. Ngoba mhlawumbi bomnguni uncedo lwethu lusekuveni ilizwi likaThixo. Athi omnye umuntu wathi uThixo mandiphakame ndikhe ndivuthulule noba i-CV yam le ndandiyenze kule minyaka 3 ndiyifake kwelicala andizazi noba ndiyakhwalifaya kodwa kule veki zayo aziva umntu ekhwazwa ukuba ninoliva ilizwi lakhe ndingayenzi lukhuni inhliziyo yenu. Ngebuthi lo mzalwane xa ndimva mna bomnguni ngebuthi lo mzalwane kule ndawo kuyo khawuzama umamela into yokuba uthini uThixo. Buhlungu ke loo nto bomnguni, ibuhlungu into yokuba ulibala kukukhangela uThixo ube ubethwa linxele likakhetsekile. Bantwana bahle bakaThixo, ibuhlungu loo nto kunjalo nje inzima ubukhangelana nokuba uThixo uzama ukuthini ube wena ungazi into yokuba uzawuvuka ubheke kweliphi icala okanye ube ungazi into yokuba apha ekhaya kuzawulalwa kutyiwe ntoni. Ibuhlungu loo nto bazalwane, kunjalo nje kunzima nokuyenza ube kulibala kukukhangela into yokuba uThixo uthini. Kodwa uthi lo mzalwane namhlanje ukuba niloba kanti niyaliva ilizwi lakhe namhlanje ningayenzi lukhuni inhliziyo yenu. Yakuba likhuni bomnguni inhliziyo awumameli noba yintoni ethethwayo. Kunjalo nje ngamathuba amaninzi awumameli neengcebiso bantwana bahle bakaThixo. Kodwa abantu abancediweyo nguThixo namhlanje abakwazi into yokuba bangacebisa abanye abantu. Ngoba izinto zikaThixo bomnguni zibangela kungabikho ngcebiso. Uzibona into yokuba hayi ndiphumile kona ukuphuma oku kodwa andazi into yokuba ndiphume njani kanti uye wamamela uThixo ngexesha elithile. Ngoko ke bazalwane eyona nto esizama ukuyitsho kukuba thina obethu ubuciko bomnguni abunakusandawo bantwana bahle bakaThixo. Kodwa esiyaziyo kukuba ubunomamela uThixo mani bantwana bahle bakaThixo. Asithi into yokuba abantu abammamelanga uThixo kodwa ebumnyameni abantu abakubo namhlanje sithi yanga ningamamela uThixo. Okanye ebumnyameni enikubo ningavumi ukungamameli uThixo bantwana bahle bakaThixo. Njengoba nimamele nje kwindawo enikuzo uThixo ningavumi ubumnyama buthi yekani umamela uThixo. Meko bomnguni, imeko iyabangela into yokuba abantu bavumele ukuhlala phantsi bavale indlebe bangamva uThixo into yobuthini. Ewe bazalwane, imeko izawumekuza kodwa ningavumi ningamameli uThixo. Bazalwane siyakhala kunjalo nje sikhala sonke nokuba unomamela bomnguni wonke umuntu aphandle uyakhala. Kodwa umnqweno bazalwane namhlanje zenithi xa nikhala ningakhali nivalele uThixo ngaphandle.
ngoba ubungozi balonto wamvalela ngaphandle uThixo ithemba likhawuleza liphume ngefestire. Bazalwane abathandwa, lizwi likaThixo, umonde ukhawuleze uphume ngomnyango, uzibone ushiyeke wedwa ucinga izinto ongazenza zona emzimbeni okanye into onozigqiba ngobomi bakho. Kodwa sithi kuloo ndawo kuyo ungavumi ukungamameli uThixo. Ndinawo umnqweno bazalwane, ndinawo umnqweno ukuninika ingcebiso. Ingcebiso kunjalo nje enonibangela niphumelele, kodwa andikwazi, kunjalo nje andinawo amandla azo ezo ngcebiso. Kodwa eyona nto endiyizisayo bazalwane, kuloo ndawo imnyama kuyo ungavumi ukungamameli uThixo. Eyona nto enosinceda bazalwane, eyona nto enosinceda yile ingangathi ayisincedi ngokuba unguni. Eyona nto enosinceda yile ingangathi ayisincedi. Kunini ndithandaza, kunini ndithetha kunye noThixo, kodwa andikancedakali nangoku. Le nto yenzayo ingangathi ayikuncedi namhlanje, yile eza kunceda ngomso. Ngoko ke bazalwane, ukuba niyaliva eli lizwi namhlanje, ningavumi inhliziyo yenu ibe lukhuni. Ibuhlungu uba umnguni into yokuba uvumte into yokuba ndandikholelwa kuThixo, ngoku ndiyile nto ngokuba ndayeka naloo cawa, kunjalo nje ndayeka nabo kuthandaza. Ibuhlungu loo nto ukuyimamela, ubuqonda into yokuba uThixo uyanceda, kunjalo nje ngamanye amathuba uThixo sinceda ngoku silapho kobo buhlungu, sizibona into yokuba ingangathi ndisakwazi ukuchula ukunyathela. Bantwana abahle bakaThixo, kanti nalapho usancedwa nguThixo. Bazalwane, masingamlibali uThixo. Masingamlibali uThixo, ingakumbi izinto xa zingahambi kakuhle. Ndiyababona abantu abalungelweyo abamshiyayo uThixo, abo izinto xa zijikile ze bangamsoli kakhulu uThixo. Ndiyababona abo bantu, bantwana abahle bakaThixo, ngoba abantu bayakwazi ukulungelwa bamlibale uThixo, bacinge ngamandla abo. Abo bantu ndiyababona, kunjalo nje andincokoli nabo namhlanje, bantwana abahle bakaThixo, kodwa ndincokola nabantu abenza inhliziyo ibe buhlungu ngenxa yokusindwa lihlabathi. Abantu engincokola nabo bawumnguni ngabantu abathi hayi ngoku mna ndiyancama. Bantwana abahle bakaThixo, ndithi kuloo nto oyicingayo uzungalibali into yokuba mawumamele uThixo. Okanye bazalwane, inhliziyo yakho mayingabi likhuni kakhulu ude ungamamele uThixo. Kona ukuba buhlungu kuzaba buhlungu bazalwane, kunjalo nje ndiqinisekile into yokuba kubuhlungu, kunjalo nje nale nto ndiyithethayo ngalo mzuzu uba umnguni, le nto ndiyithetha okanye le nto esiyithethayo ingangathi siyabhuda phambi kwabantu abaninzi. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko ke andiyilwi naloo nto, bantwana abahle bakaThixo, kodwa ekubhudeni kwethu umnqweno kukuba ungamlibali uThixo nangoku imeko isithi mlibale. Lelizwi lenkosi eliviwa ubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyayelwa ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
bawo masinikele bawo bawo noba kunzima bawo noba kunzima bawo noba kunzima noba kunzima ungayenzi ilikhuni inhliziyo yakho noba kunzima noba kunzima sala ihlala enkonzweni hlala enkonzweni noba kunzima noba kunzima ungayenzi ilikhuni inhliziyo yakho xofa no-subscribe noba kunzima ungayenzi ilikhuni inhliziyo yakho xofa like noba kunzima ungayenzi ilikhuni inhliziyo yakho xofa ushare noba kunzima ungayenzi lukhuni inhliziyo yakho xofa i-notification bell nokuba kunzima kangakanani na ungayenzi lukhuni inhliziyo yakho kwindawo ohamba kuyo ingabulukhuni inhliziyo yakho uthi bana icawe yabantu abangacawe iyafumaneka phaa ku-YouTube ibhexeshwa ngulaa mzalwane wakabonani ngamanye amathuba noba inzima noba ikhaphukhaphu uyawumane umbhaqa ehamba nam ewe tata masivale baba masamkele ke ufefe alaba ufefele Nkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku kude kube sephakadeni amen amen Amen, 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 babuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni nguyena muntu besiyenzele yena lecawa ukuba ke ungomuntu ovubunzima lecawa besiyenzele wena ngakumbi lecawa besiyijongise kakhulu kubantu abakhangela umsebenzi kubantu abafuna ukulala bejile namhlanje lecawa besiyisondeze kubantu abalala inhliziyo zibhlungu abantu abangcolisa imiqamelo yenyembezi besiyibhekisa ke le cawa kubazali abathandazela abantwana babo into yokuba baphume esikolweni bafumane umsebenzi siyibeka le cawa kubazali bonke abanabantwana abesele besifumene isikolo kodwa ke abade bawufumana umsebenzi uThixo yangabazalwane angakunye nani kude kulunge kuni sizawuphinda ke sidibane kwicawa ezayo lenkonzo biqhutywa uSihle Bonani ndihambi ndedwa ndihamba noAnele wakwamnguni le yicawa yabantu abangacawiyo ingale balukuthandaza uThixo othandazelayo babayeni enkosi danku yo Papa Yin, Papa Two, three. Yin, Papa Yin.